KSA Semyon Rong Parla pen claim rapet hampang song atum perang ke mai kang ni. Dok muka ka hitialong number cleaner ke phawar ke hat ASDC candidate phan kar chu mati kang thum karni asai ke deng pon. Abarim kar Bianglong Youth Congress Kong Chunbang XGS Kolom Sing Taropen Lamklar Kachipi. BJP Penbang hini a candidates Jelangsi IM Raju Tiso constituency along Rat Amaipi Ingnidam. Aprangsi berta kelang arado anapan kardong pajero kardong. Non nili kar bilong rea berta ke thanabang sami ojang terangpi non berta ang tonpen. Partialam cipu pipin pen khaya phan matha ponsi non kewangji jang miniphai ECR ni kiligalong bokojan LA pen BJP candidate Dr. Numol Momina phan kaparem ji phan matha ponsi bokojan LA pen Congress candidate Roton Intia phan un an pen cherap chitodun pupusi karbilo charya song KSA maipu semyon rongphar lapen HPYE SYJ lapen kaprek asong atumpen perang kemai along pangdak pon. Dr. Numol Momin alangli inot khai so along kapachar wo japhan kabor ipon abang phulo. Lapen Article 244A Autonomous State kapawir japhan kabor ipon abang phulo. Lasi alangli phan kaparem ji akenang sot. Bokojan LAC pen Dr. Numol Momin phan kaparem unji laki Congress atum helo. Lasi Congress pen kar jabdun jabang phan cherap chitodun popusi langjai pon. National Party se dolor break jam ladak abutir se tu phalikin bai pilala hello lola por jasimet ta khada ke bochi thak na lu ituma hotur phan premji program de iklavet tunangpo nona teng bude kadu ke tame break jam se tu tame pina answer me apor dola nang tu methanga candidature na tu sigi dronon khaya phan da tribal tu phan matha pen methanga longri phan matha pen hem break ke ang ka song pen ko ania plan ke dam tu makar jong phan matha pen itu ning spet ke doji pan ke cepak lang ke nona por hanu lasi non het non tamen le pachri de wai phitlo hada banga je semet pet labang so amuni da pan ke rempen ala na tum da hindu christian muslim bu ke tha an part me tribal sang bong ke tha tribal non tribal sang bong ke tha pan lage perempe me kaji pan ile tum ador ke supi ka bot non e phonga bange akha ro to ning ti pan si pelang ko pusin dele aku pusin itu pini karbiang long situation Jasemet pet langdam lu pulutangte non ilitumalong bokajan ele asita long bangke non bangke da khai so tumapan da ka tribal sa tumapan hiri me ang tek sido kargi lok chalia som ke ambhanan ke thek pen sita me Jasemet pet karbi khaya pan la pen karbi ang long ke do bari ma khai tumapan kachin thu nangji kisum man ka pejok nang je phansi karbi no chalia som ke dam tanga por hutsta me nang je song bong ma pom lo bini nona por hut karbi ang long a situation thekdam long pensi letum apong tum ipil lo prek jam ham thang la pen rat charia song a phansi ta me mena a party a ego che pa thera mena a self interest panche ma tha thera karbi akhai tum la pen da ke do tribals akhai tum ki virpo pu ma tha per ning si pet pen boka jangalong mangke il tuma hutura phan chedanang ji mitum apong ipil ibom lo la sipini la bangso a media hoi pen karbiang long ara ja semet la pen kala da ratcharia song congress punon APHLC punon BJP punon BJP supporters tum punon ASC punon CPIML punon independent tum ansita me nona por specially boka jangalong bangke inanga tum karbia khai fan mat happen tada khilonjia da tribal sakhai tuman matha pen doctor numol momin apan ke remjia phan ke invet along si tum cherap chitu dum nangpu kali putang te nangli ador ke supi ga bot apen nili ador supi ga bot bangke majok phali pisa me pinakpu asinili tum pini chuning rilo media hoi pen jasemet pet bokajan LA candidates ke doan candidature doan tum same pen apke withdrawal date last lo nitum nang tumar request lo khaya phan ka chinghona men pen tribal phan ka chinghona men pen hadak dang tum withdraw lam no hadak rotoning ti meo pu tum pupe rotoning ti thexer pu tum pupe congress mesen mu tum pupe same damtang 2016 hoti to reference lang lo potang de no na bat ke rotoning ti si ke haji phan chances dolo lase tum chuning lo lo ka charlia song taban dak chutong an ham phang song man chuning le bang la han lo nga tum prabjin pen pena bang bo mina
asong atum mina aparty a principal apun chi open khai silang bo mathapen ada ke do tribal silang bo mathapen nang atum candidature chi open ha da torin ti pan ka pe hai pen karbi si ke hai da ke do tribal si ke hai lapen itum ka chingri ke cepak langun itum karbi itum da khilonjia tum bang da tribals tum bang itum kilu kali nona por kisum huti tum chingrum thekpu ke paklang nang ji bang don hello kasi media hoi pen itum chingri bang ke sincerely ka request bang la hello do gawe rachariya song hampang song tane nona por kisum por du bang ke itum kerap same arlu ben kerap kali dera attack cepak lang dakpen itum ke claim bang si kenang ji pusi nile nang tu media hoi pen ke josi chingri bang la hello non ke bang ji bang so MLA election bang ke chok chia muni da phan Wadak 244A bang that issue po ganing je. Wadak khai so tum phan ke plak phan ka bori 244-2 la so issues ke wan hala so amuni da phan perem pe mikasi da karbia khai si ke hai autonomous state ke hang song si ke hai da khilonjer si ke hai bo bang la bang so MLA election ke leji lo bang ke itum pe klan lang kusi nang tum ka to ka we phan samit ni tum hin ben pini da ka do ana song hin ben itum chunani ponno preference ki pi ni tum RD ki pi eng do jasmet boka jama lo bang ke aki hai roton inti fansi vote pen pahanang ko la pene kar dia hai kisung pen dak tribal sebe kisung ko chama ko se to meje ko Pini there pone phai kret trok ani por phai krihini alompen ASDC ratchari asong atompen ASDC pen kache toy dona bangphu number ner cap hawar ke hat LE Chandrakanta terang lapen number ser cap LE hemsing ti so tumaphan kangthum karni amei ka padopon Pini labang so may long nang kacitong dun Amitabh Bodhakur AJP Assam Jantia Parichet lapen Ajay Talukdar lapen Malim Laskar Rajadal lapen Jotson B ASDC Central Committee atum chetong dun lapen pini la so may long koson pensi ake ong dung avut pen kacepahay dun jima puta chethan chimompon lapen non kewangji kilik ahut ASDC atum ta highway popusi lamjay pon Korban ke autoriksa, la pentin korban ke star sudah na tikli. Lasi ini tuh ke kape wabeta take lock penda cini argan si endulo, lasi pinap si cini po, atau pinap ke hutoro tadi kapi ke kopi argan si itu kan pijima, la bangke ini tuh cini bo pinap si penpuluh tangke. La simbol apa tak lah halo, lasi simbol nak kita kali ini tuh LCC kecing, saya ini tuh nak ke, 1900, 89 tapi itu simbol kopi lo, usun cini kali berarti, halas dua bangke army ke klan. Rising Stars itu enceng mati. Lah ni ke Kongres dorbar bang perentor mati itu. Simbol orang tadi lagi nang ini lah itu kecil lah itu kecil lah. Lah sila bangke kopi mat kelong itu lah bangke piu peli itu nopor. Tapi musuh cih kelong dia tomar dah bom lo. Lah soda bangke itu ASDC Autonomous State Demand Committee kalau bangke recognize tak kali thang tak kali MLA remlam lo. Lapen kecekak pendang kadok pela hiwa kisung dolo cicini ne ASDC register telo ne tat nili phan man ini itum non ini itum ASDC man pereng tat pen ini itum delhi dang men ana tu bro ke kala tum ke itum thek me thek mula tum ke gilhi dang thek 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 ku itum dam ta tom puri to me ha ta rasa mo din hel ter pendang lo sonjoy ki hal itum dam pen si hada ka ke il tu malam Pini there poni phai kret rock arni XGS Kolom Sing Taro lapen Ari Sanghotum Sukur Sing Kro Kalili Kalanglang Alam Kaningja Puthak Pherang Keng no Lam Klar Kachipi Kolom Sing Taro lapen Ari Sanghotum Kongres along Sai Arpu Setamedu lapen Klem Dun Bomlo Setami non head jong BJP along Chingbe Dondo Chingbe Dun Pen Pini There Poni Phai Kret Rock Arni Kolom Sing Taro lapen Ari Sanghotum pen Pherang Kemai Ingnipon Labang so may kepadopon laki Youth Congress Maipu Sukur Sing Kropen Kalili Kalanglang Alam Thi Kipu Lapen Expel Elo Lapen Thangnat Enroll Avi Kolom Sing Tarotum Ki Puhai Hui Alam Thi Keklang Aputhak Kolom Sing Taropen Lamklar Chipipon Labang so Alam Thialong Amethang Maipu Sukur Sing Si Signature Dovek Anta Chinine Lapen Sang Tialong Ta Maipu Ke Klempon Ke Chokchi Puhai Hui Ningjepon Lapen BJP along Kaching Bedun Nangkok Athelaki ex-HED Minister Sumrong Hangapan tiket ki pidet apotsi ning ke oi ning kidup ajoy nisi BJP along Chingbe Dunlo puta mai phupen ning Jepon dari Kolom Sing Taro Jombang. Pini tong sekot pen dari tu
aso press meet ba press conference posing nan kokma athema tarik krip liarni tehai sukul singkro district youth president amaipu alang litum nitum han penan jumimi junu penana hok helam pen kul gawelam jon penang boklo aso puthak pen nitum pini nitum tong sikot penta pun nitum dun maipu athai sunju terang pen nitum jingwai jingsai si tong sikot pen nitum aso conference bidang koklo asin nitum han in akhai sukul singkro lamkara chipike nitum enrollment ma kido bai ni tidu ma ga do kusin nitum han penang an alang li nitum hana arbok lo asi akhai sukul singkro alang li yongsi nitum identity ave ba nitum enrollment na doma be ma laso puthak akhai sukul singkro president alang li chichi ni ma athema ladak si sob nitum apru dolap lo jo asal sukul kolom singtaru phanta rang lise pamena pilo nili phana puke expel tang secretary bisini phan pen anang bok lo lasila so puthak dang nilong mobile so dolap lo ni phan appointment kopiar ni manang epi lapen kopiar ni ma lapen gedak ini tum activities ke kopiar ni ma sok dak mobile so dolap lo yo lakai kai sukul singkro anang sini phan appointment na piwek le lapen general secretary bi kadang ni phan daksina bi nili phan chiklo ni yon thama phang ben so puthak arang sini phan eron appointment na pilo kar benglong sense supply association dong alang sang tim mafia long kosong si alang li hadak mai khuba president ki tamun thekpo alang li methang ar puji chin dalam sukul singkro alang li president ar puji chin dat pen alang li ka phega dim long sen mafia long sam alang li hadak president ke manam udla ke aron mal sabi nasi alang li stame alang li hadak sen mafia long ka sap long hud alang li president ke mana hud alang li indefinite bono kar benglong long la high tax collection no hapine puthak ke ong pat pusalang pathei pen alang li indefinite bono haras hud driver tumhan harlong ban panghiar dun driver tumhan ke ther ke hapen ajoni manja long li phan same information pida manja thanong sa information pidat pen sukul singkro phan manja police ata ausi hangsi alang li phan warning pilu na selang li phan pulo last warning lo nang district nang li jini district appreciation do ko joni si yang li phan ma ba same mo phong si pine pinak do kok sulu sudak do kok pute te nang li phan haimong sam nang bek nang kok puta usi nang li phan warning ke pitang do la selang li jat ason punoi president jutang lo putang te alang li phan siri la keni tum aso satu hana ge ri gali laso puthak si alang li yong si jeldam do puta nili tum yong si jeldam do pute alang li ge jeldam nang kok po asamen ake angkur ka belang alang li phan ke alang li si sen mafia long ta alang si mai phulo lapen ke alang li si haladak same alang si ke rol pono laso puthak lam ke lilang lam sang la ke sukul singkro ase lo yo alang li pini bong same sob dak video ko nong sadar halo yo sukul singkro video lo lang nang tulang utha ka do ko betha alang li sebok lapen angkur ka belam na puthak lam ke ni tum na ningduk piklo lapen alang li nang bok thap puthak lam ke di tum pinrem lo lasi tum lang nam sada alang li non tipi alang li wacha bolong long hemprek tum phana pisrak nang ji article 2.4 re athe amit sa ke home minister nak alang li sikipi ya bang aposi alang li yang nu yong siningi te komang nu siningi alang para jenisi alang li baidak pe ni la sa puthak ke nili tum non ka chingbe dun nili tum kado be bang pikera pho do alang li phan sami tum jure de lasi ili tum same ning cepat hello 244 a ke non pahai de satame anisi ningkan pho besam itum junji busini tum pini nitum bang pikir pho ka chingbe don arisu tame tum alang li phan ning cepat hello asa puthak si pini ni to phan Pini there poni phai kre trogani ada por phai kre isya longpen tikelang jona hithialong pini korkanthi constituency hinpet non ke wang GMLE kilikalong BJP pen kache toy dona bangpu number krener cap Dorsing ronghang lapen number kriser ke beddesing inglenga tumaphan kar chulapen rat amaipi ingnipon pini mai chengchako dorsing ronghang ahin pen monitory office impupon lapen pini la so mayalong non ke wang GMLE keligalong koson pen si ong dungobut pen kachepahai pon jima lapen ki claim kedam jima puta chethan chepare pon pini la so kangthum karni karcho amei along nang kachetong dun man peng kedo Korkanti EM Rajutiso, lapen Korkanti Mondol Maipu, Dolo Inti, lapen Korkanti Mondol Kongchunbang, Chandra Inti, lapen Korkanti VDC Chairman Kogen Tiso, Gram Kendra Maipu, Mohen Teron, atum nang chetong dunpen RDP dun. Dok mukak pen perang ke vai song terang parbilong liberta long berta nang kali. Ili tungke ijini lo, sai juduki abang pi penangse.
sang cái liên quan đến nhà văn cái song chỉ này song rộp này song chỉ này to আগুন ইলেকশ্যন সেইটোৰ কাৰণে মানে আমাৰ ফৰ্মেল যিটো কেম্পেইন আজিৰ পৰা মানে আমি আজিৰ পৰা সমগ্ৰ মানে আমাৰ ইয়াৰ লগতে আমি আমাৰ প্ৰাৰ্থী প্ৰণম হামেৰে আমাৰ এই গ্ৰুপ প্ৰাৰ্থী জীৱনক আমি আজি আদৰণীয় সভাও আদৰণীয় সভাটো আমি আমাৰ প্ৰাৰ্থীৰ আমি আদৰণীয় আমাৰ কেম্পেইন ৰাইজে গম পায় Pinya Birta la ang sikang toncolo kaduka via panda kardom.